Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 11th April, Thursday, 2024 ase aru aji la topic tu hoile Hek umor laga. Pobitro kotha Matthew chapter 24 verse 10 te koi ase. Aru tetia bishi khan biya pabo, charibo ek dusra ke, ghrina kuribo ekjon dusra jon ke. Amen. Ami khan ahi jaise hek te umor laga, ami khan ahishe din khan te jote biya ase, jai kene sob jaga te. Homoi te chari dia laga ekjon dusra jon ke aru ghrina kuribole ekjon dusra jon ke. Ki karan ase enika ghrina laga? Ki ase jor enika iljam laga? Etu khali kile koile morom laga komi pora he. Hek homoi te morom khotom hoi jabo. Jinika manu ghrina kore sob jon ke, kile koile tai khan harai loishe tai khan laga poila morom ke. Hoile bi jodi divya morom ase apuni laga mon te, ki etu na dhakabo bishi pap khan ke? Etu ami khan Matthew, sorry, First Peter chapter 4 verse 8 aru Proverbs chapter 10 verse 12 te pai. Ki ami khan kuribo lage jitia ekta manu ke dhure pap te? Ki ami khan khali suku nadikha kuri kene jai jabole lage? Na ami khan phelai dibo lage etu samachar ke sob jaga te? Ami khan etu duita bi kuribole nalage, hoile bi divya morom logote ami khan kobo lage tai laga biya ke jitia tai akela thake. Ami khan milabole lage, ami khan laga hath ke prarthana te tai logote prarthana kuribo lage. Tan pra tai karone kandi kene aru ghurabo lage tai laga atma ke wapas Isor te. Jodi tetia bi tai pachatap nokore, tenehole etu bhal ase tai ke charibole akela. Jodi bi tai na huni apuni laga salha ke, apuni jabo nalage etu samachar ke tai laga. Ketia bi bhabna kuribi apuni laga mon te ki tai ke hatai dibole girja pra aru dhalibole sorom te. Ami khan sob laga lage age te ghurabole Isor te aru akha nokuribole lage tai laga biya ke. Etu ami khan Second Timothy chapter 2 verse 26 aru James chapter 5 verses 19 to 25. Isor pra ghrina kore etu ke jitia apuni iljam lagai aru bonai tai laga pap ke janibole pura prithibi te. Jodi kunuba kore etu ke enika pani na bachibo faisla pra aru iljam pra Isor laga. Chela Paul pra hoshiar kore aru koi, etu karone apuni bachibole nohoi, o manu, jun ke bi apuni faisla kore, kintu jun faisla kore dusra ke apuni nijor ke iljam lagai. Etu ami khan Romans chapter 2 verse 1 te pai. Sabi Noah laga jivan ke ghatna ke, tai khaishe dakhras ke aru nisha hoishe aru bonishe kapra nathaka tai laga tripal te. Tai laga putro khan Shem aru Japheth loishe ekta kapra ke aru dhakaishe tai laga kapra nathaka gao ke baba laga. Hoile bi Ham, baba Canaan laga, dikhishe kapra nathaka ke tai laga baba laga aru jaishe aru koishe tai laga duita bhai ke. Noah dukh paishe etu ke jani kene ki etu kam ke tai bacha Ham laga. To tai shrap dishe Ham ke, aru kile koile etu shrap pra hi pushti khan Ham laga thakibole lagishe enika shrap laga niche te. Jodi bi Ham thakishe tai laga nijor putro, Noah shrap dishe tai ke tai laga kam karone. Aji apuni hobo pare bacha Isor laga, hoile bi na dibi jaga apuni laga mon te ninda kuribole na hoile bi faisla kuribole dusra ke. Bacha khan Isor laga etu kile koile anugrah pra hi Isor laga ke apuni khara kuri ase aru khotom hua nai. Etu kile koile tai laga anugrah pra hi apuni nirantar jiabole parishe, pari ase mati te jiai thaka laga. Jodi apuni khara kuribole lage anugrah te, tenehole apuni nomro kuribole lage nijor ke age te Isor laga aru manu laga bi. Aji dhyan kuribole laga pabitro kotha tu hoile Matthew chapter 7 verse 3 ase. Aru kile koile apuni sai moila ke apuni bhai laga suku te, hoile bi namane moila ke apuni laga nijor suku te. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase kurina janai di ase. Thank you.